Upper Diopani Bohakang to along RSS along Kepatang Serak Jia Pankari Bang Thomas Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Kahum Rida. Borpathar Police Station के पालो खाकराजन नागा चेकिंग along गंजा के ने अब्दुल्ला. Sontra के मंग पेन एस से यूथ प्रोना तुम वांदे में डोंग मुका along के पादुपो. Deopani constituency ke parlo upper Deopani Bohakang tu yadung arnam lang pero along rat kedam ke bang ke joy keji aphan pura kedam tang ningkan pho prang pen ki kim kerang pon RCC adalong non pon ta patang terega jok sonsura kisung rat tum chetong nanglo lason se barla apor te arbe ke jang pen lang tui ke bang hor lang roi parai ke do rong in koi so se arar tum school hithi ke dun beha ke claim ke so serious atum hei hoile dokok positame gari motor le dokok ta bang sadalong ke hingno ajoni ahem che pon along bang wesi bang hem si bidang kok titile social media la pen birta long apoi pacitak pon ajok lahaya birta theklong si kari banglang Thomas Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kejakong ni phai krephiar ni ada por phai phom alom adimalong an humri dam si kadu kabilang tekang sikibang jiningkan surihini rain kore ka thomasengkan jang mia chiklo aprang patang pon put pusilam chak pitekang lasolong borjan MSC surjo rong parlamen local MSC sorbon telenga chetong dunan parta rong pen partiklem bang kensing teron longson tiso rajib tok bilapen harsing biatum chetong dun si man ke dokar bia pohopen ar chupon pinpur me ke dam tang ningkan Deopani constituency abarim MSC Mukut Mohon talang likarbi non karbi puka thak daka jok arleng arong anke akirap lapen kaching thura mo long dun wangwe hala so hu jong se plakwi awi pulutang te bangso dolong tang erja polo pusera tum ning jerin tinon hejong MSC ke mandun sorbon telenga ke munit tang te munit kanghon pachingbar nangji pupen upper Deopani arat tum kaching ning alam arjusi ke dam tangar ni humri dam Puthot bang solam ang song an palesi pini puarni puthot CEM humri dam lapen ke hada karada tum amang kaheman dam alam kichun lo posaning cepat hepon si kari bang long Thomas Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MSC aphan kachuru pajir dun hanjang langsung Rajib Sondrong P report Malong News. Jakhongponi phai krepforni ada por phai troksira chitima por malam dimapur pen kebang bom ihumatrak registration number NL-01A-016 for a thingno along on army duty Phuket tokpon police taking along an kesang jok plojia bidi klemsi cabin along sub home 46 lane 477 lapen hithia nam 20 lakhs anne do akan ja chingnang poncheklo sonsika chingnang chekabang phamen Ramchandra Yadav pusi pang thekpon bokajan SDPO John Das lapen Borpathar police OC Dipin Borua anpar tari asang ho tempen kiri kakuru kasai deng pon bom mohotsi bangso ganja kene pon long pusi birta riptun long hanjang langsung Rajib Sondrong P report Malong News. Jakhongponi phai krepforni Mahamaya constituency ke parlodong moka karong supialong ASDC asai hemalong sontroka kemang pen ASDC youth prona hin pen mai kangnipon bangso melong alu human pen ASDC central committee pen ex CEM Johnson be ASDC youth president Premson be youth secretary Rajiv Tokbi Bokolia district committee pen remain be atum pen chenglok ongdung ke thegeding atum chetong dun si me ardi pedudun si ASDC akache song pang tang pon alang letum pen jasemet akemang ke immediate implementations of article 244A establishments of full Diffu University campus, expansions of student seat capacity and teaching faculty of Diffu Golf College, provincializations of all recognized college, high school and MBA school, restorations of Diffu B8 College, lapen appointment of all TET qualified teachers. La sontroka kemang ke pachon serak jiaphan che song pon lapen ke bang jerni anso se kache song pangtang pon jiaphan kache sik pon ta padupon. Ong dung ASD stari so jang atum che tong dun se ing samjin pen mei pachon pondong mukak pen Daniel Sontimung report Malong News. Pini dong mukak SDC sai hemrong pini nilitum SDC Youth Front amai ke paman pon abangke jesmet pet bangke lapulo article 244A bang jongsi pachun serek re pulotang te ilitum ke kang ting atwars dambom lo lasi non mad bangke jakong ke the buga chekrong atum awok lo jakong lo thelo BJP sarkar atum article 244A ke pachun mate autonomous state ke anang tum siki piu na jakong do pukaning je pot anang itum pa implement nang po atheman ke damtang uwi pusi tame penangan atum laso hempre kache song pen penangan atum ke la pusi penangan atadam jilo sidame laso article 244A ke pachun vegji pulotang te BJP long ajakong do lasi BJP ajakong bang jesmet pet karbiang long CM pen ke Japon bang ke chichini nang po je anang tum along ke
jakong thedung pula si ke pa implement serak ji phan se nilitum alang litum honda tuning rilo alang litum jong si pangkrewe pulutang te nilitum ke arona tang pe nilitum chesong pon continue nitum alang litum hon pressure pg athema awe jong si itum article 244a han jong si chesong bomlang pulutang te nilitum kachar liji comment tulo imethang ka kaching thurji pa nilitum comment tulo ka cheklempo awe jong si ka chesong nang lok pulutang te nilitum ta lapuse arta ga dambom po lasi non bang ke jasemet pet BJP atum nang tum chichini non article 244a bang ke pachun nang po nang chema thanon kali pulotang te nilitum si lasok kam bang nilitum chithur phur nang ko po athema jong si pachun che pulotang te akar biang long si kivir thupo non anang tumbang ke development phana kapre ka project wan bom lo sita me lahai project ke meaningless a building nang kim hangpo thang functioning away lasi article 244a chunlo te autonomous state jong si long lo pulotang te lahai a project lahai a development an ke nang dun toipo lasi ruithule thotlo niri tumta mo ke bangji owe phan ke ni tum ta pachi song ing tung te lo lasi non ka chi song tang non e pong chi song mat po chi song pam me po lalo West Amri Sport Association pen arta cricket thomla pen arta cricket roxia tuma phan football ka pathu pangcheng ne jangkari banglong Amri MSC constituency ke parlo West ka sa pen alama teng pen jakhong ni phai cricket forni West Amri Sport Association pen patir pi ponsi under 13 la pen under 17 na klim samarata phan football ke pathu ke pangcheng pon tang lawang so football ke pathu along mei phusar thilek thila pen kongchun bang Romeo Masla atum chi paduk si sayang deng pechun pon la som si local MSC Dominic Ofing Masai tamye man peng pen chetong nun si RD pidun sabai pen bong imrong pi report Malong News. Kopilia lang roy long inulingkan cricket hamarta oso lang kijang. Wathar langso police station ke parlopon dongkam mukam outpost along Japan hansia rong also inulingkan cricket hamarta oso ajir po bang pliana ro por phai simalom Kopilia lang roy long lang chinglu dampen bang pliang bong inoda bang ke apor do olo pupen hem bang juil. La so bhi bang ke thoma bang ke lang chinglu bom lang la pen chinglu tang det pen bang ke thomta hem ka chewang po pohud inoda bang akeng inghan kachar samta ma por hut tut pruyamat lang along klochoklo. La so por hodajir po bang thekdun long sikirap dunjia phan bor idun piklo sitami pajok dunun idetlo. La bang so lang ke jang also amen song kor hansel apena pomen ke kensing anse puhelu labang so men miji ME English school along si troxi yang deng ancali dun bom lang sitami kopai ke lang nojok apran dam nang juilo lapena bang so abang arpom ke long ke por phai pom alom ansi long pon lo dongkam mukam outpost IC manop bora atum adiman pale dam si postmortem aphan hospital an pon lo helang pipen beda sing teron report Malong News. Tum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.